Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy 60th birthday, Mamita! We love you! Sa Pinas. Today is September 10 and it's your birthday, your special day, and it's special for us because special ka sa amin. How I wish na rin pananditan the night na celebrate sa mong birthday. Miss ka na namin. How I wish halong ka. We love you and we care for you. Happy birthday. I love you. Bye. Today, happy birthday. It's your birthday today. Thank you sa lahat nga ginahatag mo ti sa amon. Thank you. Happy birthday. I love you. Sa dason nga pag-birthday mo tani ari ka na di. Thank you. Salamat. Happy birthday. Love you. Hi, Day! Good morning! Happy birthday! Subong birthday mo. Gulang na tanong. 60 na tayo. Senior ka na rin. Ala, Day. Sana ka mapuli, Day. Miss na kita. Sana tani makita na ipata, hindi pa huli ang tanan. Hello, Dairos. Happy birthday. Senior na ta. Tigulang na ta. Tani, makapuli ka pa di. Hindi ko nga po, tigulang ko yan. Mayo palawas ta. Para sa dieta. Nga wala pa tabla nga sakay sa wheelchair. Kung magtililipon tatanan. Sa liwa, happy birthday. Kaghalong na gina. Sige. Hello, Day. Happy birthday. Enjoy your day. Hoping sa next mga birthday, of the night na ta. Kay December, ako naman mga 68th birthday lang ko. Kaya kabay pa nga sa dason, ululopod na ta. Before ta bala nga pauway man makililingog ta. Kabay pa nga tagaan ka sa mayong lawas, subo man kami ng mga utod ba niya. Kaliwat, happy birthday. Thank you sa tanang gulig mo sa amon. Happy birthday, Day. Happy birthday. Hi, Ta. Happy birthday. Love you. Tanay makapuli ka di. Para makakaupod naman naman. Love you, Ta. Miss you. Along the perme. Di po pa ba ikaw galing kag thank you kid sa tanan-tanan ta. Love you. Happy birthday. Happy birthday, Mamita. Happy birthday, Mamita. I love you. Mamita.
birthday, Mamita. Happy birthday, Mamita. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Mamita. Happy birthday, Mamita. Happy birthday, Mamita. Happy 60th birthday, Mamita. Thank you sa tanan-tanan nga pagsakripisyo kag pagpalangga mo sa amon. Hindi kami makalambot sa amon nga sitwasyon subong kundi tungod sa mga pagbulig kag pagulikid mo sa imo nga mga mahal sa kabuhi. Salamat gid. Ginatanaw gid namon nga dako nga utang nga kabalaslan ang tanan nga sakripisyo kag pagbulig mo sa amon. Tani hindi ka magbag-o kag padayon nga padayon nga pagpabili ng imo pagpalangga sa amon. Madamo gid salamat halong kada permi kag tani maging kaupod ka namon sa mga okasyon kasubong sini. Happy 60th birthday, Liwatita. We miss you. Happy 60th birthday, Mamita. We love you. Birthday to you. Hi, Dairos. Birthday mo subong. Happy birthday. I wish you good health. God bless. We miss you. We always love you. Salamat sa tanan-tanan. Happy birthday uli. Welcome sa Senior Citizens Club. Happy birthday. Happy birthday. I hope everything is doing great and fine. And wish ko lang for you is that whatever your heart desire, it will be granted as long as it's good for you. And pray for your safety and health all the time since that we're not getting any younger. Halong alam na for me. And I know that God will always guide you along the way, along sa journey mo until that makaupot ka naman liwat. So, halong landa and we miss you. I love you. Bye-bye. Hello tita, it's your day, it's your birthday today. I would like to greet you happy birthday ng halong kada permita. Stay strong, stay healthy, and more blessings to come, and see you soon. Once again, happy birthday tita. Happy birthday, Mamita. Happy birthday, Ged. Nang subong ng mapasalamat ko sa imo sa pagsuporta sa amon kag sa pagpalangga sa amon. Salamat, Ged, Mamita. Thank you, Ged. Palangga ka gid namon. 60 ka na, no. Nang alinsang bata ko wala ta pa guro nakita physically sang titane ng mga pila ka years makita tawang ka face to face kag mag pa salamat sa imo face to face pwede tawang ka i-hug na mga happy birthday, Mamita. I love you. Happy birthday, Mamita. We are truly grateful to have you in our lives. You are such a blessing to each one of us. In your birthday, may God bless your generous heart. And we wish na someday ma-meet ka naman personally. And we are truly grateful for all the support that you've given us. And once again, happy birthday, Mamita. Hello ta! Happy 60th birthday si Muda. I know nga ara kada subong biskay malayo ka sa amon, masadya kada para sa amon. So kabay pa nga ara ka sa mayong lawas kag kabay pa nga ang wish namon tanan para sa imo matuman. Especially nga ginapangayo namon nga makapuli ka man kag makatingob ta bilang isa ka pamilya liwat.
So, tita, ako mismo kapangayo pasalamat sa imo sa tanan-tanan nga ginhatag mo sa amon, especially sa eskwela pa kami, sa akon mga pakaisa, sa manghod ko, kag sa bilog namon nga pamilya. Bilog ta di nga pamilya sa pamilya Loderos. Ara kagyapon nga suporta sa amon. Tita, thankful gid ko katama, especially nga sa akon family subong nga continue kagyapon biskan sa tanan-tanan nga activities, sa tanan-tanan namon nga kinahanglanon ara kagyapon nga suporta sa amon. Thankful gid kami sa imo para sa mga bagay nga ginhatag mo sa amon. Tita, deep inside sa akon salamat gid ko kag gina-wish ko sa imo liwat nga kabay pa nga gaan ka sa mayong lawas ang atong Ginoo kag kabay pa nang always ka maging happy sa imo life. Tita, I love you so much. I love you for being there for my family, for Jairo, Robely, Nanay, JP kag sa mga titas tago. I love you so much. Thank you. I love you. Bye. Mamita, happy birthday. Halong na for me. I wish you to have many birthdays. Take care. I love you. Goodbye. Hi nang Rose, happy birthday! Wish ko lang, hatagan ka pa sa Diyos na maipangalawas, kag madamo pa nga birthday, ari lang kami din ang gahulat sa imo na nga, halong ka na permi ha, kagadamo gid nga salamat sa tanan-tanan. Bye! Hello, Mamita. Happy birthday. Thank you gid sa tanan-tanan kag always halong ta kag I love you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy 60th birthday, Mamita! We love